Háskóli Íslands hefur sett upp kerfi sem gerir nemendum og kennurum kleift að skrá sig í kennslustund með QR-kóða sem verður að finna á öllum borðum í kennslustofum skólans. Með þessu fyrirkomulagi er leitast við lágmarksröskun á starfi háskólans ef það kemur COVID-smit í kennslu og styðja við öflugar sóttvarnir. Skráning er afar auðveld. Nemendur og kennarar nota símann sinn til að skanna QR-kóðan á því borði sem situr við. Ef þú ert ekki með síma eða síminn styður ekki QR-kóða er líka hægt að stimpla sig inn á vefsló sem birtist fyrir neðan QR-kóðan. Þú fær staðfestingu þegar skráning er móttekin. Ef þú vilt breyta skráningunni þinni, til dæmis ef kennslustundin var styttri eða lengri en upphaflega stóð til, er það ekkert mál. Til þess að kerfið virki er mikilvægt að nemendur og kennarar endurhafi ekki borðum eða stólum í stofum háskólans. Gögnum kerfinu eru geymd í gagnagrunni Háskóla Íslands og verða eingöngu vistuð í þessum afmarkaða tilgangi. Gögnunum verður svo eitt á 3 vikna fresti. Ef COVID-smit kemur upp í háskólanum, getur rakningateymi almannavarna mögulega nýtt gögnin til þess að ákveða hver af þeim sem útsettir eru fyrir smiti þurfa að fara í sóttkví eða smitgát og hver verða viðhafa einkenna varúð. Þannig má til dæmis koma í veg fyrir að heill bekkur fari í sóttkví, greini smit á afmörkuðum stað, en slík ákvörðun er ávallt í höndum rakningateymis almannavarna. Háskóli Íslands hvetur að auki öll þau sem ekki hafa hlaðið niður rakningarappi landlæknis að gera það. Mikilvægt er jafnframt að uppfæra appið reglulega. Komi upp smit á háskólasvæðinu ber að tilkynna það til neyðarstjórnar skólans í tölvupósti neyðarstjórn@hi.is.